Oke, hello guys, balik lagi sama gue PG. Sekarang di kanan gue udah megang sebuah keyboard baru gue dari brand yang terkenal belakangan lagi naik daun, yaitu Keychron K3. Langsung aja kita mulai unboxing. Oke, sekarang gue gak megang gunting, sekarang gue akan unbox Keychron ini. Semoga kali ini unboxnya nggak gagal dan nggak rusak lagi boxnya kayak waktu itu gue unboxing headset ini. Jadi flashback. It was at this moment that he knew he fucked up. Anyway, ayo kita mulai unboxingnya. Keychron ini gue beli langsung dari official store-nya, yaitu pakai NM Indo. Gue nggak tahu baca gimana, tapi ya harusnya nanti gue tampilin kalau gue ngeliat gadgetnya di sini. Kakaknya dia adalah distributor resminya Keychron, dan ya kalau beli Keychron di dia harusnya garansi resmi dan produknya dijamin ori. Dijamin ori juga kayak e-commerce yang itu. Oke, tidak mulus tapi whatsoever. Gila, ini kalau kalian lihat boxnya keren banget sih, aku guanya yang kampungan. Tapi ya, ini box keyboard yang terbagus yang pernah gua unboxing. Oke, sekarang mari kita buka box Keychronnya dan kita mulai unboxingnya. Let's see apa yang kita dapetin. Well, dapat busa guys. And then di sini kita dapat buku. Ini harusnya buku manual. Aku bahasa Cina. Oh enggak bahasa Inggrisnya. Ini agak buku manualnya. Gak, gue baru tahu emang Keychron dari Cina. Kenapa bahasa Cina? I don't know, whatever. Terus kita di sini dapat apa ini? Panduan pakainya, panduan singkat pakainya. Dan kita dapat keyboardnya langsung. Wow. Ini dibungkus pakai plastik biodegradable, I guess. Pakai feelnya beda atau guanya aja nggak tahu, guanya kampungan, I don't know. And then kita dapat keyboardnya. Wow, look at that, so small, anjir, kecil banget, gila. And then selain keyboardnya di dalam boxnya harusnya kita dapat apa ini? Ini bukan apa-apa. Kita dapat ini switch pullernya. And then kita dapat keycap spoolernya. Kita dapat satu kabel dari USB-C ke USB-A buat charging sama buat connect. And then kita dapat beberapa keycaps pengganti karena kita singkirin dulu. Karena si Keychron ini dia awalnya adalah Mac. Bisa dilihat di sini ada tombolnya Control, Option, Command, bukan Alt, bukan apa ya? Bukan Windows. Dan kita dikasih keycaps penggantinya buat ganti kalau kita mau pakai Keychron ini buat Windows. Dan the fact dia datang dengan switch puller dan keycap spooler, artinya ini adalah varian Keychron yang hot swappable. Perlu diketahui, Keychron K3 yang hot swappable cuma yang switchnya Keychron optical low profile switch. Dan sialannya stok brown switchnya kosong. Jadi gue beli switch penggantinya red switch. Kalian mau nyoba red switch kayak gimana, tapi ya ini kerasa brown switch sih. Tapi sebelum masuk ke penggantian switch dan ganti-ganti keycaps, gue pengen bagi ini sama keyboard lama gue karena ini tipis banget cuy, tipis banget. Mari bentar, gue ambil keyboard lama gue dulu. Oke, sekarang gue udah megang keyboard lama gue. Ini adalah Rexus MX10 yang gue beli keycaps yang mirip Keychron. Karena waktu itu gue gak rela keluar. Ini Keychron harganya 1,2. Itu udah diskon dari 1,35. Dan ya gue gak rela untuk keluar uang segitu banyak cuma buat beli keyboard. But here we go, gue beli juga akhirnya. Dan ya, kalau kita bandingin ini tingginya jauh cuy. Jauh cuy. Look at that, secara size juga jauh. Ini keyboard yang Keychron ini serasa lanjutannya keyboard yang ini, which is really small. Dan gue gebok garis di sini. Kalau kita lihat, si ini tingginya dari plate-nya sampai ujung keycaps itu 2 cm. Dan ini cuma 1 cm guys, berarti cuma setengahnya. Wow, kecil banget dan enak dibawa-bawa. Buat harganya, I don't know if it's worth it or not.
karena gue belum pakai juga dan gue belum tahu seenak apa feelnya, tapi so far gue rasain sih lumayan enak. Dan gue rasa gue bakal banyak mistake pas ngecek pertama kali pakai ini, karena low profile, which is sebuah sebuah style switch yang nggak pernah gue pakai, tapi damn good, this is so pleasing into your eye. But yes, kayaknya gue bakal banyak typo. Let's write my name. Oh, tapi kayaknya gue cukup lancar juga. Dan di sini gue udah beli red switch karena gue penasaran, gue nggak pernah pakai red switch sebelumnya. Dan gue mulai capek juga pakai brown switch, kakaknya red switch itu linear dan lebih enak. So, kita coba aja. Pertama-tama gue mau ganti dulu si keycaps-nya, si option sama comment ini mau gue ganti dulu. Kayaknya gue salah. Ini yang keycaps-nya, ini yang buat keycaps, yang satu lagi buat switch ya. Asik biru, correct. Red switch-nya gue beli 26 buat ganti semua hurufnya, tapi gue akan cuma ganti WSG dulu di video ini karena gue gak mau video jadi lama, dan gue gak tahu kalau buru-buru nanti kakaknya merusak keyboardnya, karena banyak hal yang gue sentuh yang rusak pada akhirnya. So, ya ini out. Oh iya, by the way, Kikro ini dengan baik hati ngasih kita rubber buat bagian bawah si Kikro ini. Jadi kalau ini udah mulai digesek-gesek, yang udah mulai kumpul licin, kalian bisa ganti rubbernya. Dan gue nggak tahu kalau mau beli spare part rubbernya doang kemana, gue nggak tahu. Dan gue nggak yakin mereka jual terpisah juga. So, karena buat nyari keycapsnya aja yang low profile setengah mati loh. So I don't know, but oke, sekarang kita akan lanjut ke ganti switchnya. Oke, sekarang kita coba ganti switchnya WSG aja karena gue gak mau video ini jadi lama. Ups, jangan sampai hilang karena switch salah, karena keycaps low profile itu setengah mati nyarinya. So, here we go. Nah, baru buat ngelepas switchnya kita pakai yang besi ini. Ngelepasnya gimana? I'm not sure. Semoga gue gak ngancurin apa-apa. Kalau kita lihat-lihat sih harusnya kita ada cara spesial buat ngelepas switchnya. Tinggal kita masukin. Ups, please jangan rusak. Gue baru pakai ini sehari aja belum. Oke. Actually gue ragu, kayaknya bukan kayak gitu, kayaknya kayak gini. Kalau dilihatnya dari kiri kanan sih begitu ya. Oke, susah sekali melepas switchnya. A few moments later. Dengan switch yang W, tadi barusan gue coba lepas. Switch yang A, I hope I didn't broke this keyboard karena gue belum pakai. Oh my god, please let me know if I'm breaking this keyboard. Switch terakhir, ayo dong, susah banget. Ya, dikit lagi cabut. Sorry guys, I'm not pro at this mechanical keyboard stuff. I'm just trying to change switch since it's called hot swappable. Nah, cabut juga. Gila, gini doang keringetan. Dan saatnya kita pasang red switchnya. How harusnya begini. Ya, harusnya begini. Kita pasang. Ini huruf A, ini huruf W. Oh, masangnya gampang cuy. Gantinya itu setengah mati cuy. Kenapa gue ganti WSG doang? Pertama karena gue gak mau ribet. Ini cuma buat nunjukin ke kalian kalau kicker yang gue beli ini adalah yang hot swappable dan kalian bisa ganti switchnya. Cuma gue saranin kalau mau beli yang ini berarti kalian harus siap-siap beli switchnya Keychron juga. Kenapa? Karena dia beda sendiri cuy. Dia bener-bener beda sendiri. Gue salah masang gak ya? Gue salah masang? Iya, gue kebalik masangnya. Goblok. Skupit PG. Now here we go again. One eternity later. Oke, korek switchnya sekarang kita pasang tombol-tombolnya lagi. W di sini, A di sini, S di sini, G di sini, dan karir F yang kita ambil sebagai contoh, dan
ini page up yang tadi gue coba cabut switchnya karena gue nggak pernah pakai itu, jadi kalau rusak juga sebodoh. And then kita coba apakah X skill working. I hope I didn't break the keyboard. Dan ya kita kesampingin dulu ini semua, si switchboard sama keycap spoolernya. Dan ya sekarang udah waktunya kita coba nge-test si Keychron ini jalannya gimana. Jadi kalau kalian lihat ya kesini ada dua switch. Yang pertama switch buat Windows sama macOS, Windows / Android atau Mac / iOS. Dan yang kedua ada switch buat cable off atau Bluetooth. Jadi kalau mau Bluetooth ya tinggal nyalain Bluetoothnya, terus harusnya keyboard kalian nyala kayak gini. Dan kalian tinggal cari Bluetoothnya di HP kalian atau di laptop kalian. Dan kalau mau kabel tinggal geser ke kabel. And then jangan lupa kalau laptopnya Windows ya pakai Windows, kalau laptopnya Mac ya pakai switch yang Mac. And then tinggal kita pasang kabelnya, dan ini basically plug and play. Tinggal kalian pasang, and then keyboardnya udah bisa langsung dipakai. I hope I didn't break the switch WSGKG. Oh, I didn't break it. Damn. Jadi untuk orang Bogo aja, I cannot break this Keychron because of my stupidity. Gagal kebalik masang switch. But yeah. Oh, now I know apa yang dimaksud dengan linear. Bedanya sama brown switch. Kalau linear begitu lu pencet dia bener-bener langsung turun, nggak ada feedbacknya, nggak ada kayak klik klik itu yang nandain kalau udah keklik ya lu kayak mencet kapas aja gitu, turun ya turun gitu. Bukan kayak mencet apa ya? Ya bukan kayak mencet tombol gitu, tapi bener-bener kayak mencet kapas, turun ya turun. Tapi kenapa kesan agak berat ya? Padahal di Keychronnya bilang sama-sama 50 GF. Bahkan si merah ini 40 GF. GF satuan apa? Gram force, I think. Atau I don't know. Tapi harusnya makin kecil makin ringan. I pretty didn't like the red switch, I guess. Tapi silent banget sih. Let's write my name. And yeah, so clear. Oke, jadi impresi gue pakai ini kayak gini. Kayak nge-skin mungkin gue akan coba connecting keyboard ini ke HP gue. Gimana HP gue di sini? Karena tadi kan di keyboardnya ada ketulis dia bisa Android dan Bluetooth. So let's try. Kita coba Bluetooth, nyalain di HP dan kita geser ke Bluetooth dan pakai Windows / Android. Let's see apakah dia bisa dipakai di HP atau cuma di device PC kayak laptop atau komputer. Dan HP kita pakai FM3 aja. Jadi buat ganti device kamu bisa ngedaftarin 3 device di keyboard ini. Dan buat ganti-ganti connect ke device mana, itu pakai FM terus 1 2 3. Let's see apakah ke-detect FN. Oh, press FN-nya harus pakai kick guys. Go, wa, ga, pak. Oke, harusnya sekarang device-nya udah muncul karena tampilannya juga udah berubah dan ya muncul. Getting device name nggak muncul. Keychron K3. Let's connect, pairing, pair. And connected. Let's see apakah ini beneran bisa dipakai ngetik di gue buka notepad dulu aja. Agak notepad nggak ya kalau Microsoft Word. Oke, sekarang udah connect, kita coba klik sekalian typing ASMR typing ASS sekalian typing ASMR apapun itu, typing ASMR. So kita coba yang brown switch dulu, suaranya begini dan dilihat nggak ada delay sama sekali dari gua ngetik sama munculnya. Let's write my name. Yep, tentu saja agak typo karena gue nggak biasa sama low profile, but ya. Dan kalau disuruh milih antara brown switch, ini suaranya,
dan Reg Switch. Kalau gue pribadi secara feel, gue lebih suka Brown Switch karena mungkin gue lebih terbiasa sama feedback yang diberikan oleh Brown Switch. Tapi Reg Switch untuk awal-awal kesan berat, tapi lama-lama gue mulai kebiasa. Dan gue akan keep Reg Switch ini di WSG buat nanti kalau main game jadi nggak capek. Tapi untuk sisanya kayaknya bakal gue keep Brown Switch dulu sampai gue berubah pikiran. Nanti akan baru gue ganti semuanya ke Reg Switch. Oke, jadi mungkin segitu aja video unboxing gue dan review gue dari Keychron K3. Baik, gue kalian bisa ganti mode-mode warnanya dengan tombol di sini. Pakai agak so cool. Dan gue nggak tahu apakah Keychron ini punya bawaan softwarenya. Kalau nggak salah punya, nanti gue cari tahu. Anyway, mungkin segitu aja video review gue tentang. Mungkin segitu aja video review gue tentang Keychron K3 ini. Semoga kalian suka videonya. Kalau enggak juga yaudah, sampai jumpa di video berikutnya. Bye. Worth it nggak ya? Keren sih. Keren banget. But there's nothing I can do. I can never get to you. So I'm looking for a miracle. Like it's somebody be so beautiful.